Koi pachiniji aphansi neli pen choningri pon-iklo. Aphan rong throksi aphan Rongker Karki amen pen tangka 20000 keron pon. Langpher constituency keparlo Bomrui Adorsho ahavar rong throksi mate arongtin atum aphan sitame Singhanse rat sai klembangphu ahin pen ning keme pen ajok tangka 2000 keron pon. Labangso Rongker Karkli amen pen Volongkom Aji Karbi Student Association amaiphu Kiron Tokbi pensi mei chari pon lapen Jonasing Terang pensi alohi pachini pon. Matijong niphai 28 arni kedamtang Matijong niphai 2 arni Bomrui pathu aklam along Art Competition cum Anti Drugs Awareness Campaign kepado pon along alangli Singhanse rat sai klembangphu halaso ahut kachechak pon kadokave Langpher constituency arlo arongtin ahavar aphan sitame tangka 3000 ron ponji pulo. Bonsita 3000 anke ron ponpelo, 2000 ansi ron pon thekchotpo pusi nangpachinidun. Lapen kechengsi Rongker Karkli amen pen tangka 2000 keron pon lake Bomrui arat aphansi ron pon. Lapen komatne arong asar atum jongsi tangka keronji adim nanghumriji pulote Volongkom Aji KSA amaiphu Kiron Tokbi along le nanghumri non pusi nangpachinidun. Singhanse ahin pen lamchak chepapleng pon tanglo. Bomrui Adorsho ahavar rong throksi aphan Rongker Karkli amen pen tangka keron pon along nangcherap nangchetodun lake Howraghat Regional Committee Secretary Budho Terang, Finance Secretary Jonasing Terang lapen SGB Babu Tokbi lapen rong throksi arong asar atum nangchetongdun. News Desk Report, TK News. Kehai Kiron Tokbi pen labangso amei along kachepamantu kopai kimi pen nangchetongdun the ilitum kachinghon Karbi Student Association Howraghat Regional Committee Secretary akehai Budho Terang, lapen ke Howraghat Regional Committee Office Bearer akehai atum, lapen Jonasing Terang, pen pini labangso amei along Chief Guest mate SGB akehai Babu Tokbi, lapen kachepamantu kopai kimi ilitum kachepha pen nangchetongdun the Bomrui rong throksi agaonbura akehai atum, lapen ke hongjai along manpeng kedo Bokulia mate Volongkom Aji ex Ward Commissioner akehai Longki Kathar, lapen rat sai klembangphu akehai Longkiram Tisso, lapen labangso amei along hongjai along nangchetongdunthu Howraghat Regional Committee klembangphu, lapen pini dak chetong rapet manpeng kedo social media korte kethe keding atum, lapen chetong rapet manpeng kedo ahin ahin pen ilitum Bomrui arat do-an ariso ejang je ilitum aphan Karbi ningkan kimi kalilang ke non ke January ke ahok ta abang ke International New Year pusi pulo, Ingras atum aningkan kimi. Sitame ilitum aphan abang ke, oh, ako ahut pen ta ilitum along abang ke ahok ta chethan dam pulote ilitum kopi pusi January abang ilitum ningkan kimi ta ilitum talon dun nangkok ma. Laso alam abang ilitum prize ilo. Ilitum India along abang ke halabang areng along atumsi nangkerol paphang penak apotsi ilitum January ahut abang ke ilitum mani dun nangkok. Lasi mai ahokpet ke seta la non January abang ke international lake, world New Years lake, all world aningkan kimi lake. Not only for Indian aphan chot kali, international lake. Te lasi pini ahokpet amei abang ke lalo, neli kedamtang, neli phangjok tame ilitum kachinghon Howraghat Regional Committee a Secretary Budho Terang kehai thanlo, lapen observe the meeting sitame thanponlo, nanglitum chinilo. Kedamtang Bomrui Adorsho pathu aklam along KSA pen patirpi pon anti-drugs awareness program labangso amei along ibi pon ahut neli lamchak kachipi. Rongker Karkli amen neli mas sovet sitame Arnam amen pen neli ipai jeji pu halabangso ahut neli lamchak chipilo. Labangso neli lamchak kachipi apleng pon neli labangso amei ilitum padoponlo. Lasi labangso along neli nanglitum aphan isi kachiningri kangtung alam do, nanglitum aphan tame laso a-leaflet nangpilo. Laso leaflet nanglitum theklongpo. Lalo, Neli son alam nangchun, isi alam nangchuningri abang ke lalo. Neli laktok jera along pensi neli nanglitum aphan nangpajutpo. Bomrui adorso. Neli ahin pen neli lamchak ateng pen pini arni neli lamchak kachepapleng. Labangso along neli kepangdakpon ke 3000 pusi neli kepangdakpon. Bom sita men neli 3000 adim neli 2000 ansi neli kipipon thekchotlo. Lasi neliphan nanglitum rong asar lapen SGB lapen manpeng kedo sarthe sarlar atum aphan ta neli ahin pen chuningrilo, neliphan diyapo pusi. Neliphan diyapo pusi, lasi mo ephrang kevangji along la-an sose neli ahin pen kaiketa rat along neli nangcherapdunverji, lasi neli keklem kedam along neli jongsi kopine kechokche kelele do-an sitame neliphan diyapo pusi chuningrilo. Lapen ke nanglitum ahin penta neli keklem kedam along bidi suri nangpidunpo pusi ningthelo. Kardom, Rongker karkli ahirjume 2023. Lasi serial number 1, serial number, name of GB, name of village, amount. Lasi number 1 abang ke lalo, Sargudam Rongpi, Habe Rongpi arong, amount 2000. Number 2, adon thu abang ke Sar Borsing Kro, Borsing Kro Gaon, amount 2000. Number 3, Sar Nongbat Tokbi, Nongbat Tokbi Gaon, amount 2000. Number 4, Sar Babu Tokbi, Babu Tokbi Gaon, amount 2000. Number 5, Sar Babu Terang, Babu Terang Gaon, amount 2000. Number 6, Sar Babu Singnar, Babu Singnar Gaon, amount 2000. Number 7, Sar Babu Sing Kramsa, Babu Sing Kramsa Gaon, amount 2000. Lailo nangtum aphan neli kachiningri, la eson alam nangtum aphan chiningrilo. Lasi nangtum tame neliphan keplang ta kachebai, kekhek ta kachebai, kelun ta kachebai, hawker ta kachebai, social work ta kachebai, competitive side. Si non abang ke ilitum a-Karbi akhei ta aphrang aphrang hako ahut pen ilitum aphan nangkipu. India along non an 10 crore above tribal atum a-majority dodun. 10 crore above India along. Pining 2022 an ke 10 crore above tribal atum an ke. Pen tribal angbong pen kelun nei, kejoklu nei, kebutha nei, kepaphi nei pulo tangte Karbi atum don atum. Karbi atum melo tang. Tribal 10 crore angbong a-tribal pen kelun nei, kepaphi nei, kangthong kaselong nei pulo tangte Karbi. Lasi la-ansi ilitum aphan ke vote along ke ilitum aphan nangchethang. Lasi ilitum si non abang ke laso sentiment do nangpo. Ba la-an lo ma ilitum Karbi akhei, la-an kelu, la-an kangthong kaselok dolo ma. Sitame eson alam, ilitum la-an kelu, hekthe rere kangthong kaselok puvoiphit sitame ilitum aphan ke vote along isi anong, vote along ilitum amen do. 1967 aningkan, 67 aningkan Japan along World Federation do. Japan along World Federation kedo ahut ilitum Karbi akhei ta hadak chepatidun. Ilitum Karbi akhei atum ta. Si halaso ahut pen ta ilitum Karbi akhei atum ke anong do. 67 ahut World Federation dolo. Hadak tribal don India pen chenglok all World Federation along Japan alongsi kebi. Halaso ahut ilitum Karbi atum ta dun. Karbi atum ta dak federation dodunlo. Lasi Japan atum pulo, Japan arecho atum pulo, tribal angbong pen kelun nei akhei, kethekthe nei akhei ke Karbi atum dei pusi nangpulo, hala federation alongsi, Japan alongsi. Amatsi Naga atum aphan, Meghalaya atum aphan, Khasi atum aphan, North East along tribal do atum an aphan pulo, nangtum la Karbi atum aphan cheri tu pusi kepingkhat kipu Japan along. Nangtum la Karbi akhei aphan cheri tu. Latum ke kilu kilom akhei, kethekthe kerere akhei, kangthong keselok akhei, latum aphan chiri. Athe ke kilu atum ke klemphlu thai, damphlu thai, ningjeplu thai, chesongphlu thai. Karbi atum ke. Pusi Naga atum aphan kipu Japan ason. Ha Meghalaya asor aphan ta pu. Khasi atum aphan ta pu. Ha kiba Mizoram asor aphan ta pu. Lason ri. Dei, chiri tu. Karbi akhei kipupo. Chesong ta chesongphutpo. Dam ta damphutpo. Klem ta klemphutpo. Dam ta damphut, chesong ta songphut. Latum ke amching kam ke. Athe latum ke hikha dikha kompik akhei pina. Akhei kompik latum ke. Okhit latum ke, pusi nangpu Japan. Lasi, ilitum halahai ta sentiment do. Lahai ta ilitum matha nangpo, bana ano ma. Sa hala ward along abangke, Naga atum aphan, Khasi atum aphan, Meghalaya atum aphan, Mizoram atum aphan, abangke hadak ke abangke thekpikpik pusi hadak kipu. Nangtum thek. Naga atum ta thekpik pusi hadak. Japan along federation ahut ke. Naga atum ta thek-o, Meghalaya atum ta thek-o, Mizoram atum ta hadak ke thek si kiro. Ilitum hadak ke nangro dunde, matro emen abang entry dunlong. Dunlonglo. Dunlong chot hadak lata. Lam ta ningje dunlongle. Atu dunlong chot hadak. Hadak ke abang, Mizoram aso si hadak ke abang speaker ke-ot. Nagaland aso, Mizoram, la Shillong aso, la North East along tribal atum abang ke speaker ot dunlong. Ilitum Karbi atum ot dunlongle. Kopi apot? Thekthe leredet apotlo, okhit apotlo, kachinine apotlo, kethekthe apotlo. Neli ke kethek pensi pirthe kam klem unji. Kethek kachini pensi pirthe kam klem unji dona. Lasi neli choningri ingtung, pini dak kachetong, manpeng kedo jirpo jirpi, media korte ingjir atum aphan anta, pen rong asar, manpeng kedo rong asar atum aphan ta choningri ingtung. Ilitum ajat asai punoi. Kemesen asai along pulo tangte ilitum kaiketa kacherap kachetudun abangke S aphan un nangji. Pini ason son tame neli jongjong aphan neli keklem kali. Rongkerkai chairman pen neli kipi ta neli jongjong aphan kali. Lata Bomrui area chot kali. Or Langpher adang. Te neli jongsi kematha henodak abang pulote neli kopilo neli lahai neli jongjong apocket pen neli tangka pen neli kebak. Lata ison alam. Neli kematha henodak pulote neli lahai klemkle ke. Te neli kematha abang lalo. Ilitum amo pen neli pulo. Kematha kachikirla, keklem kachikirla do nangji pu ajoine si neli lahai ta kepaprek prek. Oi kimi atum. Oi kimi atum non. Aphrang aphrang akesar atum abang klemlo. Rong rup nangkimpilo. Choro nangpo. Alanglitum saru sareng atum aphan ta. Tame alanglitum ahut abangke hikha dikha kekom ajoine. Kopi kosonsi keklem nangji ma. Main ma, atele na abang avedet ajoine si. Kopisi koson keklem nangji ma la-an. Ahokpet abangke lalo chu kedamtang December achiklo. December achiklo tarik 2 arni, Inglong Phok KSA pen party pipon anti-drugs awareness a-program labangso amei Lunkan Amalin ajo neli ahin pen lamchak kachipi do. Halabangso Lunkan Amalin ajo neli lamchak kachipi abangke lalo. Je pining Rongkerkarki aputhak, Rongkerkarki amen pen neli ahin pen suri kethom thompi pusi neli halabangso ajo neli pangdak pon. Lapen ke lasi suri kethom thom pusi neli pi pulo tame Langpher abang adang thepik. Adang thepik ajoine abangsi ako neli abang suri hini ni ansi neli. Suri hini ni ansi neli pi pon thek. Lasi pini abang kechenglo, pini abang opening ceremony lo, dak Bomrui pensi chengponlo. Lasi pini abang la Bomrui throksi. Bomrui rong throksi abang pini pen pipon pangchenglo. Lapen ako non nini nithom pen aphi abangke ako kaprek kaprek adim nangtum kopi ponbompo. Halaso tame nanglitum aphan khobor birta nangpipo, halaso tame nanglitum nangcherap nangchetongdun nangpo. Lapen ke adongthu abangke lalo, neli lamchak ateng neli komantu neta neli papreng ingtungte. Neli un-an ke neli lamchak pilo pulo tangte neli kepapreng ponji aphan lok neli bor-iji. Lasi pini ta nanglitum ta angthek dolo, neli menam ta angthek, rat atum ta angthek nangchinilo, neli halabangso rat athengno neli kepangdak pon Rongkerkarki amen pen kepangdak pon. Laso neli lamchak neli chepapleng vekji pu neli kabor-i pon pen pini neli papleng pon thek neli ta ning samlo, ning karong lo, nanglitum ta nangcherap nangchetongdun pen. Lapen labangso asai angdeng along nangchepadukdun, nangcherapdun Inglong Phok KSA Howraghat Regional Committee atum pen alanglitum aphan ta choro nangji, Buddha Terang akehai aphan ta choro nangji. Lapen Jonasing Terang akehai aphan ta choron nangji. Lapen ke SGB Babu Tokbi akehai pen Rasan Klembang Lungkiram Tisso akehai lapen Longki Kathar akehai alanglitum nangcherap nangchetongdun pen neli ta ning samlo lapen Bomrui rong throksi asar atum tame ilitum kechopha ateng pen, ilitum kechopha ateng pen alanglitum aphan kapanongpi Rongker Karkli amen pen panongpi suri hini vet tame alanglitum nangchodengdun thek apot alanglitum aphan ta neli choro parlo. Pen nanglitum aphan ta chorolo, nanglitum mena asai kaprek kaprek asai chi-obu pen nanglitum labangso Rongker Karkli amen pen neli ahin pen suri hini kepajirpon labangso amei along nanglitum nangcherap nangchetongdun thek apot nanglitum aphan tame la-an si klem edam ne neli Arnam angno ahirjume nanghangpilo. Pen ne iphan kevangji along rat asai ko-an ma neli klem un, neli klemponji, lapen neli un-an ke neli akeme akam si neli klemponpo, akeme aphan si neli mathaponpo. Khei pen chenglok, ejutang, elam, eki, choki, chophicho, poron, poti pen chenglok un-an ke neli bor-iponji. Lapen ke labangso ahokpet abang ke la pining pen labangso abang chenglo. Ilitum Karbi Anglong district longdet pen 1951 ilitum district longdet pen tame labangso neli arjudun longle pinlang. Neli bihek tame labangso Rongker Karkli amen pen, in the name of Rongker Karkli celebration amen pen ke neli lason arjudun longle pinlang. Tame pining neli mena mata chifil lo, onubhob lo je pining si kechengsi lang ma pusi neli mathalo. Neli kechengsi lang ma pusi mathalo. Lasi labangso asai angdeng keklempon abang henone ma pusi neli ta matha. Athe lake Arnam amen pen. Athe ilitum bang akhei aphan Durga Puja thong, Lokhi Puja pa thong, Diwali thong, kaprek kaprek bang akhei apuja ningke ilitum tangka ilitum kachiringdun nang. Pulo tangte ilitum ta lake Rongker Karkli pulo tangte ningkan sik pen phongvetji. Lapen Karbi kur pho angbong ke Rongker pulo tangte ilitum ke Kar kur pho angbong pen ke kethenei aselo Rongker ke. Karbi kur pho angbong pen ke kethenei aselo Rongker abang ke. Lapen laso angbong pen ke Hemangtar along pen kethenei ase ke chijun. Chijun lo Hemangtar angbong pen kethenei ase abang ke. Pen Karbi kur pho angbong pen kethenei ase ke Rongker henlo. Lasi neli mathalo. Aphrang phrang menta lason arjulongle pinlang. Rongker Karkli amen pen lason kerap kipidun, Sre Karkli amen pen Rongker amen pen kerap pidun ke arjulongle pinlang. Lasi neli ta mathalo. Arnam ahirjume ta longji, neli jongjong aphan neli chimatha chotche pu ajoine, ekhei aphan chimatha ajoine, emena porom puthi aphan chorki chopi aphan kachinghon ajoine, kamatha ajoine si neli lamchak ateng pen neli pini chichepapangtonlo pusi neli pini labangso amei abang padoponlo. Lapen ke ako ephrang abang neli paplengponleji, Olangpher neli ko-an mata neli paplengpon lagi. Tame pini anisivet abang ke pajitang-et un-edetlo, athe ajar akam ta ephongvet pen ke papleng-et un-e tema, athe government atum ta ephongvet ke abang papleng un-e. Chingthok tangsa chinom abang neli jongjong pen penang apotsi neli ta apor abang che-en nangkok. Apor abang che-en nangkok amatsi neli pini pen dak abang chengponlo, Bomrui Adorsho pen chengponlo, pen ako non nini thom pen aphi kaprek kaprek along tame neli apor che-en pen ako piponpo. Lasi nanglitum aphan pini klardak pen nangpachinidun. Ni ladak social worker alangli Singhanse Bomrui arat aphan ha Rongker Karkli amen pen arongtin kerap pakepi labang ke nelitum la rong asar bang throksi sitame ning karonglo. Lasi nelitum kepuji abang ke je Doctor Tuliram Ronghang sir sitame alangli council along labangso arongtin la bang aphan ke kopine Bihu aphan ba komane ke la Bangali atum aphan ke la kopiloma, pilo pupo mondir aphan sitame kerap kepi kepajirun thek apot. Lasi ilitum aphan ta la than Rongker Karkli aphan alanglitum budget along choparai ponte ningkan asek pen chot ilitum ke lasi laso bipon thekte me parjima pusi nelitum Bomrui arat pen ke choningridunlo alangli sir CM Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang sir aphan. Ante pini nangliphan, nanglitum aphan, rong throksi aphan nanglitum aphan kejoi pen nangkerap aphuthak nangli pini kachoro je ason do ma alangliphan? O choro nangpo athe ladak alangli party baje alam pupe pin pen kadokave arong asar la rong throksi asar aphan alangli kipi kepajir pon thek ke. Alangli ajat party amuk lason a-party politics pu amen eni pin pen ke. Lasi choro re un-elo. Lasi non la-an se la than Rongker Karkli along sitame alangliphan la Hemphu Mukrang Rasinja lapen longri longpat Arnam along hirjume hangsi aphrang athose kepajok pon thekji aphansi hirjume hangpi nangpo pusi nelitum ahin pen ningjelo. Pini ilitum Karbi Lo Charli Asong, dak Volongkom Aji Head Branch pen, KSA Howraghat Regional Committee chelangpet pen, alangli Sir Sing Hanse akehai nelitum aphan isi kedo alo pen nangpalelo, alangli Matijong achiklo niphai hini arni Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee nelitum ahin pen ladak Bomrui Adorsho Pathu Aklam along anti drugs awareness campaign cum arts competition. Halabangso amei along ilitum kedo ahut alangli la rat aphan lamchak kipi ateng pen chepapleng ponji pusi nelitum aphan kedo lo pen nangpalelo, lasi labangso rat aphan keron kebak along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen le patirpi ponnoi lapen arongtin sitame Karbi aron barim karkli chuphiyo arongtin sitame, alangli halaso lamchak pi abang 3000 pulo sitame 3000 an abang un-e chet, lasi alangli capacity komchet pusi lapu, lasi 2000 abang alangli arongtin aphan tame pi pajir ponpo pu alangli lamchak ateng pini pen kipi pangcheng ponlo. Lasi non abangke pini pen pi pangchenglo pon kevangjilang penap penapdik pen sitame arongtin la Langpher constituency along Karbi arong do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen pachinilo. Ladak nelitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee, Finance Secretary Jonas Singh Terang lapen ladak Volongkom Aji Head Branch mephu Kiron Tokbi alanglitum alongli humri pulo tangte labangso 2000 atangka abangke arongtin sitame nanglitum ladak jongsi nangchehumri te nanglitum arongtin tame long-ikpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen pachinilo. Lapen alangliphan nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kachoro kangtung ke lalo, alangli lamchak ateng pen rat aphan kechepapleng pi apot pon nelitum ahin pen tame ning samjinlo. Lason thakthaksi EM Sir Madhuram Lekthe sitame halabangso arat angno nelitum Karbi Lo Charli Asong pen kepatirpi pon amei along rat aphan lamchak kipi pon solar street light abang Matijong achiklo angbong si nelitum kejong pon memorandum alo along ateng pen alangli ahin pen pi pon thai pu pu alamchak ateng pen chepapleng ponji aphansi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sitame choningrilo. Lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke alangli Sir Sing Hanse, alangli isi khei lapen jutang jubat kachinghon thek apot alangli lapu-an rat aphan 2000 atangka pajir pon theklo apot, lasi lason thakthak jongsi kaprek kaprek a-leaders mate asongjapo atum sitame dothulang pulo tangte nelitum abangke Karbi Lo Charli Asong ahin pen abangke men nohok sitame nelitum abangke kacherap kachetodunji aphan abang.